Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Pamene tikupitiriza kufotokozera mmene tikuyendera ulendo wathu oponya voti lero, tikufuna tipitirize kupempha onse amene munalembetsa koma simunapite kukaponya voti kuti chonde muchite motero. Pitani kumalo kumene munalembetsera kapena kumene munachita transfer kuti mukaponye voti yanu. Pamene tikuyankhula pano ndiye kuti anthu 3,700,043 ndi amene aponya voti, kapena tinene kuti 51.37% ndi amene aponya voti. Ndiye kuti amene tatsalafe tiyeni ndithu tichite machawi tipite tikaponye voti yathu. Malo oponyera voti atseka 4 koloko, koma iwo amene akakhale kuti ali panzere pa nthawi iyi sakabwezedwa akaloledwa kuti athenso nawo kuponya voti yawo. Ma polling station amene anachedwa kutsekula kamene akuyamba ntchito amene atiwonjezera nthawi kuti tibwenzeretsere pamene anachedwa. Tikudziwa kuti pali ma polling station ena kumene kuli anthu amene analembetsa amene chiwerengero cha iwo amene analembetsa ndi chochepa, komanso kuli ma constituency ndi ma ward kumene kukuchitika zisankho ziwiri zokha. Pachifukwa cha chimenechi ndi zotheka kuti iwo akhoza kumaliza kuwerengera mavoti yawo ndi kuti anthu adziwa kuti kumene kumavoti ayenda bwanji, kumalo kwina voti anthu akuponyabe. Tikupempha anzathu olutsa nkhani kuti mukamvera ma results akumene kuchonde musayambe kuulutsa mpaka ifeyo titafotokozera kuti tsopano mukhoza kuyamba kuulutsa. Izi tikufuna kuti wina aliyense athe kuponya voti yake malinga ndi mmene akufunira, osati kungotengera kuti kumalo uku zayenda motere. Tikumbutsire kwa iwo amene analembetsa koma mwina chiphaso chawo chinasowa kuti musadere nkhawa komanso musakhumudwe, musagwere ulesi. Chonde pitani kumalo kumene munalembetsera kapena kuja munachita transfer, kumeneko akakuthandizirani. Tili ndi makina amene tikugwiritsira ntchito, ndipo kugwiritsa ntchito chala chanu akakuzindikirani. Dzina lanu likakapezeka akatsimikiziranso ndi kaundula wa papepala ndipo mukaponya voti yanu. Titsindike koma pamenepa kuti kwa iwo amene dzina lawo silikapezeka ndiye kuti tikanena kuti asaponye voti chifukwa chokuti pakhala kuti umboni kuti analembetsa palibe. Tikumbutsirenso kuti takhonza njira ya makono ija ya star 2509 hash pamene mungathe kutsindikiza pa foni yanu yam'manja kuti ikudziwitseni kuti kodi inuyo muli pa mzere namba chani. Zimenezi zikuthandizira kuti mukapita ku polling station mukangofikira kuima pa mzere osatinso kuyamba kufunsira kuti ndili pati. Taonapo ena amene akufika kuma polling station koma akupita ku polling station yolakwika, kapena akupita ku polling station kuja anapanga transfer kuchokera kuja. Ndiye chonde tiyeni tigwiritse ntchito njira imeneyi kuti zitithandizire, komabe ngakhale kuti simunagwiritse njira imeneyi mukhoza kufikabe ku polling station tikakuthandizirani. Aliponso anthu ena aja tinafotokozera kuti analembetsa koposa kamodzi. Iwowa akumapezeka kuti mwina apita ku polling station imene anakalembetsa kachiwiri, kumeneku dzina lawo silingapezeke chifukwa kuti dzina lawo linasungidwa kumalo koyamba kumene iwowo analembetsera mkaundula. Timati tikumbutsire kuti kumalo oponyera voti si malo ongopita kukachezako, ndi malo okuti achitetezo. Anthu amene ali ovomerezeka kuti akhoza kukhala ndi kupezeka pa malo oponyera voti, choyamba ndi ogwira ntchito kumeki, komanso mamonita, komanso anzathu ofalitsa nkhani amene muli ndi chilolezo, komanso anzathu achitetezo, komanso owonerera zisankho, komanso amene analembetsa mkaundula. Tipemphe ndi kukumbutsira kuti chonde mukaponya voti yanu nyamukani muchokepo pamalopo, kaya mupita ku nyumba kaya mukapondaponda kwina ndi kwina,
koma mtunda wa 100 meters ndipoletsedwa kuchokera pa polling station kuti wina angokhala azingoyendayenda. Izi ndizosaloledwa ndiye titsindike pamenepa. Tifotokozenso kuti iwo amene akuyimira pa chisankho ichi kaya ndi achipani kaya ndi a independent simulololedwa kupita kukangozungulira kukayenda ku polling station pokhapokha mukupita kukaponya voti yanu. Mukaponya voti yanu nanunso mukapemphedwa kuti muchoke pamalopo. Kaya ndinu wamkulu wa kuchipani zimenezi mulibe ulamuliro kuti mukhozopezeka pa polling station. Chonde tipemphe kuti tisunge zimenezi komanso tizitsatire chifukwa chokuti tili ndi chitetezo champhamvu ndipo mukakakhala kuti mukungoyendayenda pa polling station achitetezo ali ndi ulamuliro kuti akakuchotseni pamalopo. Tikamaliza kuponya voti iwo amene ali ololedwa kuti angapezeke pamalo amenewa ndi gulu lokhalo limene ndatchula mwambamo. Timafuna tikumbutsire kuti voti ndi yachinsinsi pachifukwa cha chimenechi sichololedwa kuti anthu mujambule zithunzi cha ballot paper pamene muli mkanyumba kaja kovotera. Izi ndizoletsedwa pa malamulo. Choncho tikupempha Malawi wonse tiyeni tipewe mchitidwe ojambula ballot paper ndikumapatsa anzathu kuti aone kuti kodi ifeyo tavota motani. Nchifukwa chake ifeyo tinakhazikitsa kuti tikhale ndi ma polling booth kapena noti kanyumba kaja timavotera kaja kuti tithandizire kusunga chinsinsi cha voti. Komanso tidziwitse kuti ndi mlandu kuwulula kuti kodi inuyo mwavotera ndani komanso kukakamiza munthu kuti akuwuzeni kuti kodi iyeyo wavotera ndani. Zonsezi ndizosaloledwa. Tiloleni tifotokozeko za nkhani imene yachitika kumpata LEA School mzere wa chitatu ku Blantyre Nkolokoti Ndilande Matope constituency kumene kunapezeka baloti imene inali ndi inakhala ngati yalembeka ndi mafuta inali ndi stain. Anthu amene anali pa polling station pamenepa anaganiza kuti iwowo atengere lamulo m'manja mwawo ndipo anayamba kuyambitsa chisokonezo. Koma nkhani iyi yalongosoledwa ndipo anzathu achitetezo alongosola pamalopo ndipo zonse kulibata ndiponso katundu wathu yense ali bwino komanso mavoti akupitirira tukamba pano ndiye kuti anthu akuponya voti. Timafuna tilankhule kuti mkhalidwe umenewu ndi wolakwika ndipo usachitikenso. Tifotokozenso pamenepa Malawi tonse tiyeni timvetsere mkhalidwe umene unachitikawu ndi wolakwika ndipo usachitikenso. Komanso tiyeni tonse tisalolere kuti wina wake awononge chisankho ichi. Tayenda bwino nthawi ya kampeni kufika pano komanso kuchoka mmawa uja kufika pano. Tiyeni timalize ntchitoyi mwabata ndi mtendere momangirira dziko lathu. Tikambepo za ma ballot box ena madera nkhawa kuti kodi ma ballot box wasadzadza ndi akadzadza zikhala bwanji. Tifotokozere kuti musakhale ndi nkhawa dekhani ndithu chifukwa ma ballot box athu monga mmene anakonzera ndiwo kuti mmatha kulowa mapepala okwanira 1200 amene ali size ya A4 ndipo ikakhala kuti size ndi ya A3 ndi kuti amatha kulowamo 800. Izizi ndi mmene zilili kusonyeza kuti ma ballot box athu sadzadza chifukwa mzere uliwonse paja pakumakhala anthu 600. Komanso ikakhala kuti ballot paper ikuoneka ngati ikudzadza, presiding officer ali ndi mphamvu kuti atenge rula kapena chinthu chimene chisali chosongoka ndi kuthinikiza ma ballot paper kuti afike pansi. Izi zimachitika pamene mamonita akuona ndiponso titsimikizire kuti ma ballot paper sangaonongeke pochita izi. Timafunanso tikumbutse mamonita kuti paja ntchito kuti mukapezeke pa polling station dzina lanu linachita kulembedwa. Chilolezo chimene munalandira ndi cha inuyo. Simungapatse munthu wina kuti pita iwe ukamalizitse ntchito ine ndatopa. Ntchito inapatsidwa kwa inu personally. Choncho tisaone wina akutenga chilolezo kupatsa wina. Mukatero ndiye kuti mukhala mwalakwitsa ndipo chilolezo chotidzalanda.
Tingokumbutsira kuti kodi mamonita ntchito yanu ndi chani pamene muli pa polling station. Choyamba ndicho kuti mupezeke pa mzere umene mwayikidwa kuyambira nthawi imene anthu akuponya voti mpaka kuwerengera konse zonse zimalizike. Mulinso ndi udindo owunikira kuyang'ana kuti kodi mu ballot box komanso malo oponyera voti muli motani, kodi mabaloti alimo ena kapena mulibe kalikonse. Ndi udindo wanu kutsimikizira zimenezi, chifukwa tikamayamba kuponya voti ballot box yathu imafunika kuti ikhale yopanda kalikonse. Komanso muli ndi udindo kufunsa kuti kodi ntchito yoponya voti kapena kuwerengera zikuyenda bwanji. Komanso mukhoza kufunsidwa kuti kodi pano ntchito ikuyenda bwanji. Komanso muli ndi udindo omayang'ana voters register kutsimikizira kuti iwo amene akuponya voti ndi okhawo amene analembetsa. Ntchito imeneyi imakuthandizirani kuti mutsimikizire kuti ntchito yonse ikuyenda bwino, komanso mukhoza kutsimikizira zipani zanu, makandideti amene akutumani, komanso mtundu wonse wa Malawi kuti chisankho chayenda bwino. Pamene muli ndi maufulu amenewa mulinso ndi udindo, mukufunika kuti ntchito yanu mugwire mosakondera wina aliyense, komanso machitidwe anu asawononge ntchito zochitika pamenepo. Musakhale inuyo oyamba kubweretsa chisokonezo. Mukufunika kuti inuyo ndi ogwira ntchito pa polling station mugwire ntchito limodzi, osati mungovomereza zilizonse zimene akuchita, koma mugwire ntchito mwaumodzi kuthandizira kuti zonse ziyende bwino, komanso kuonetsetsa kuti voti ikuchitikadi mwachinsinsi kwa wina aliyense. Kwa Malawi tonse, nzika tonse amene tupita kukavota, ntchito yathu ife ndikukafika pa polling station ndikuponya voti ndikumapita. Si udindo wanu kuti mupite pamene paja ndi inuyo mukakhale ngati presiding officer. Izi sizikuyenera kukhala motero. Tinakamba nkhani ya kuIyembe mmawa, Iyembe wodi, nkhani tidakafufuza ndipo tikamaliza tibwera ndikufotokozera zonse mwatsatanetsatane. Pomaliza tikumbutsire kuti aliyense ali ndi ufulu opereka madandaulo awo pamene aona kuti na chilichonse sichinaende bwino. Takhazikitsa ndondomeko pa polling station, constituency talent center, komanso district talent center, komanso komwe kuno ku national talent center, kuti ngati pali madandaulo tifotokozere motsatira ndondomeko. Ndi udindo wa zipani komanso oyima pawokha kuti mufotokoze pamene pali madandaulo. Kupempha kwathu ndikokuti choyamba, ngati pachitika chinthu tidandaule nthawi yomweyo, tisadikire kuti papite nthawi, tifotokoze kuti tingathe kuzilongosola. Komanso madandaulo sitimalovomereza kuti muwapereke kudzera pa WhatsApp, message pa WhatsApp kapena kuti kutumiza VN. Izi ndizosaloledwa, ndipo ife mukatumiza zimenezi tizanena kuti simunadandaule, sitinalandire chilichonse. Madandaulo amene tikufuna kuti commission iunikire mukhoza kutumiza pa email ceo@mek.org.mw. Mukatumiza pamanja ndiye kuti ifeso tizadinda kuonetsera kuti zimenezi talandira nthawi yanji. Ndikuthokozeni Amalawi nonse komanso onse amene muli muno chifukwa chakumvetsera. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.